Kedamtang Phaikuni niphai 13 arni Mahamaya constituency apharman Khel Maharan kipipon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen ingpu pidunsi ason ason kepathu padopon. Kepathu anat ansose kangthurponji aphan pura Directorate of Sports and Youth Welfare, Government of Assam ahin pen kedengpon Khel Maharan along District Sports Officer Karbi Anglong lapen KASA atum kacherapdun Khel Maharan Karbi Anglong along MAC constituency tin along setame football, volleyball, kho-kho, athletics, kabaddi heihui kepathu kepadopon bom asonsi Mahamaya constituency along Dokmoka Higher Secondary School pathu aklam along setame Khel Maharan padoponlo. Bangso kepathu along alohi aman pen KAAC EM Lunsing Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, DSO Rilip Ronghang, KASA PI Nilkamal Basumatary, KASA Volleyball Secretary Meghnad Basumatary, Judo Coach Nilomoni Hafila, Dokmoka Sports Association amaiphu Bikrom Terang, kongchunbang Komol Rongphar atum pen danglok penang an manpeng kedo atum chetongdun. Bangso kepathupon along football under 19 above 19 pinso atum team throk, arloso atum team hini, lapen volleyball team throk lapen running race mate kekat along 100 meter race, 200 meter race lapen 400 meter race lapen 800 meter race kekat heihui padoponlo. Lapen bangso kepathu angbong pen puthot kepathudun longji aphan phai kangvaipon atum an aphan ke Legislative Assembly constituency pensi pathuponpo. Lapen bangso aphi ke Assam State along ansi pathudun longpo. মহাৰণৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অন্তৰ্গত মহামায়া সমষ্টিৰ আজি ইয়াত খেল মহাৰণ তিনিদিনীয়া প্ৰগ্ৰামৰ আজি আৰম্ভণি। ইয়াৰ উদ্দেশ্য হ'ল আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰৰ উদ্যোগত আমাৰ এইকেইটা ল'ৰা ছোৱালীৰ ভিতৰত এইখিনি ওলাবৰ কাৰণে এইখন মানে খেলখন পতা হৈছে। এই আজি ইয়াতে মানে 19 বছৰৰ তলৰ আৰু 19 বছৰৰ ওপৰত এইখিনি খেলাটো হ'ব 100 মিটাৰ, 200 মিটাৰ আৰু 400 metre, 800 metre athletics. তাৰপিছত এইফালে ফুটবল আছে, এই girls and boys, তাৰ ভলীবল আৰু লগতে কাবাডী আৰু খ' খ'। এই পাঁচটা, কি কয়, ইভেণ্টৰ লৈ পেলাই এই খেল মহাৰণখন চলোৱা হৈছে। ক'ব লাগে। তেখেতে আজি অপেনিং আহিছে, সহযোগ কৰিছে, আহিছে, আজি এই খেলখন উদ্বোধন কৰি গ'ল। Dokmoka pen Semsing Engti, Karbi Anglong Live.